Pamiarsa, program Makan Bergizi Gratis, MBG, dados program sane kaandelang pemerintahan Prabowo Subianto antuk nagingin gizi siswa sane rauhe mangkin durung mawali kamargiang wusan libur sekolah miwah warsa anyar. Anutin seselah tim liputan, Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi, SPPG, Padang Sambiang, durung kauningin galah janten program MBG pacang mamargi. Program Makan Bergizi, MBG, matetujon pinih becik, inggih punika mastikayang kesehatan siswa antuk nagingin pabuat gizi harian siswa, mangda siswa sida molihang asupan seimbang karbohidrat, protein, vitamin, tur mineral sane kabuatang angga sarira. MBG taler kakantenang sida nambakin tengkes miwah gizi buruk, utamanyane majeng anak usia sekolah sane kantun masa pertumbuhan sapisanan nincapang daya tahan tubuh. Gizi sane becik sida ngwantu siswa nenten dangan sungkan tur sehat maparikrama saha nyokong kesehatan otak. Gizi sane becik mautama pisan majeng tinggi badan, berat badan, tur fungsi kognitif. Kepala Satuan Pelayanan Pemenuhan Gizi, SPPG, sane madue amongan ring pengelolaan operasional dapur umum sane mastikayang kawentenan ajengan bergizi majeng kramane inucap nenten kapanggih ring genah ipun mawinan kantun ngamargiang sosialisasi ka sekolah-sekolah. Agus Diatmika, Bali TV.